i chwarae rygbi i Gaernarfon am blynyddoedd, a oedd y clwb o ryw fath o fagnet yma i fi yn y dre. O'n i gael cyfnodau, da mynd ffwrdd i'r brifysgol, lawr yn Gaerfyrddin, ond da ni'n dod adra bob un i chwarae'r dre, achos o'n i jyst wrth y modd bod yn ganol yna. A dwi'n meddwl mae tyfu fyny mewn rhywle fel clwb rygbi neu unrhyw glwb chwaraeon, dwi'n meddwl. Ti'n ganol pobl o bob oed, so mae gen ti gadael enwadau bob oed, a dwi'n meddwl hwnna'n bwysig wrth i rywun dyfu fyny. Felly 7 mlynedd yn ôl, nes i diweddu mynd i capal, a oedd wraig wedi dechrau mynd efo'r plant, oedd hi'n awyddus i'r plant. Oedd am rhywbeth o'n i'n cyn i fod yn onest, achos dyna doedd gynna fi ddim reswm i fynd i capal. O'n i gris gweld o mwy fatha sefydliad clwb ella. Felly diweddu mynd yna, so ges i groeso cynnas, a o'n i'n licio bod yna bobl gwahanol oed yna. Ac o'n i'n sylweddoli, os dwi eisiau mhlant i gario mlaen mynd i capal, mae rhaid i fi fynd hefyd, achos o'n i'n gwybod pa mor bwysig mae role models, a wedyn os maen nhw'n gweld lle mae dad yn aros adra bob penwythnos. Dyn nhw'n mynd i sticio iddi 2 illa 3 mlynedd o fynd bob dydd Sul, dim lot o fynadd i fod yn hollol onest. Dim rili mynd yna fo calon gorad. Oedd yng nghalon ni ar gau, oedd yng nghalon ni galad. Oedd o ddechrau meddalu, Duw meddalu yng nghalon ni. A nes i gyrraedd sefyllfa lle o'n i angen dewis. Ydw i'n coelio ta be? Lle ti'n mynd â hyn ymlaen rwan? Ydy o'n ffordd i fi arwain y mywyd, ac oedd yn ticio bocsys i gyd. Felly nes i jyst penderfynu reit dwi'n mynd amdani. A oedd gen i'r gefnogaeth adra, oedd o wraig oedd hi wedi rhoi bywyd i Iesu ryw 2 flynedd cynt, ac oedd hi'n dylanwad mawr ac yn anogaeth mawr sicr yna i. Felly mynd amdani o fyna wedyn, a sylweddoli bod na gymdeithas yn y capal. Lle dwi arni ŵan, 7 mlynedd ymlaen o fod wedi dechrau mynd i'r capal ydy, ydw i'n mynd i fod yn rhan o fywyd yn ei cymdeithas y capal, ond sut dwi'n mynd i fod yn rhan o fywyd y cymdeithas y capal. Sut dwi'n mynd i gyfrannu, ydw i jyst yn mynd i droi fyny na bob wsos ta dwi'n di ymroi, ond mae hynna, fatha fyddwch chi'n gweld wan, yn ganol prysurdeb bywyd. Mae plant efo i pethau ar ôl ysgol, mae gwaith yn cymryd lot o egni rhywun, bywyd, illa cymdeithasol hefyd, ond sut yr her i fi wan, sut dwi'n mynd i gallu prioriteisio yr gymdeithas ysbrydol na sgyn ni ar gael yn y capal, achos mae'r Beibl yn deud mae Duw di'n dewis ni fod yna. So illa wahanol i rygbi, lle o'n i yna illa on merit, di Duw ddim yn dewis ni on merit, mae Duw yn dewis ni, achos mae'n gwybod pwy ydyn ni. Mae'n deud yn Hebreaid, mae'n deud mae'n bwysig ein bod yn dal ati gyfarfod a'n gilydd. Mae rhai pobl di stopio gwneud hynny, dylen ni annog a rhybuddio'n gilydd drwy'r adag, yn arbennig am fod Iesu'n dod yn ôl i farnu yn fuan. Mae capal yn gallu bod yn rhywle lle mae yna agorad i bawb o bob oed a i fyw i bywydau drwy'i gilydd. A dyna dwi'n meddwl di'r her i fi a Cristnogion eraill ydy dim ydan ni'n mynd i comitio, ond sut da ni mynd i comitio'n bywyd drwy'n gilydd. Nath Iesu ddeud, rhaid chdi garu Duw gyda dy holl galon, holl enaid a'r holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf pwysica, so wedi stopio'n fyna. So wedi fod lot haws, achos sa'n ni'n gallu addoli yn tŷ, yn ddistaw bach, neu ella ar YouTube, fi a Duw. Ond cyn i fi gael cyfle i gau y drws na'n dyn ar bawb a jyst neud rhywbeth fy hun, mae'n deud bron ar yr un gwynt, ond mae yna ail un sydd yn yr un fath, rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. A na fo'r sialens de.